Benar gak sih, madu kaliandra bisa meredakan batuk dan sakit tenggorokan? Yuk cari faktanya di sini. Madu kaliandra memiliki potensi untuk membantu meredakan batuk dan sakit tenggorokan. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa madu secara umum memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi yang dapat membantu meredakan gejala infeksi saluran pernafasan atas seperti batuk dan tenggorokan. Madu kaliandra ini mengandung berbagai senyawa yang bermanfaat seperti antibakteri, antioksidan, enzim, dan antiinflamasi. Madu kaliandra ini bisa menjadi pilihan alami untuk membantu meredakan batuk dan sakit tenggorokan. Gimana? Tertarik gak dengan madu kaliandra untuk cegah masalah batukmu? Kamu bisa langsung beli di akun ini ya.